Guys, good morning. Wow! Wasa tayo jutir no? Nagpagupit ta astos atong anak. Wow! Ang bata nga butan. Shout out be. Shout out, ina shout out. Hello guys! Kusga? I love you! Zan. I love you, ma. I need you. Long time. Bigo sa ta. Wasa tayo jutir ron. Paso sa. Huwag sa tas mga badlungon nga customer na to. Pabugnaw sa tas atong Okay. Bye. Okay. Umana guys. Fast forward. Bye-bye na beach. Bye, bitch. Bye. Oh, Bye. Ato din tagkod sa balay. dada.